Okey, kitai jalan-jalan pergi rumah rumah kawan-kawan. Masuk hutan, masuk kampung. Sawit. Tu sawit toke musai tu. Masuk kampung. Hmm. Ah, si ai sungai baru udah hujan. Wah, bisi bala anak undang. Bisi enchapak bala anak undang lari. Ah, tupai, tupai. Nyin tupai. Oh, terjun, terjun ke diri. Jalan-jalan. Oh. Dah datai ba endur bakih. Repok jalai ditu. Apuh. Hmm. Ah, tu jalai. Ni pisang, pisang semua. Oh, madang pisang ditu. Ah. Okey. Ai sungai. Oh. Rindu meda sungai. Tu bisa ikan ditu. Pakai ikan mit. Hmm. Niki bukit. Kita bejalai niki bukit. Ha, bukit tu. Wah. Tinggi bukit tu. Oh. Pisang megang tu. Bukit-bukit. Oh, agak jauh tu langkau. Nyin nyo. Oh. Din baruh din tu. Nyin langkau. Akai. Baru datai ba langkau. Oh. Nyin baruh. Meda pisang tadi. Okey, teruskan. Oh. Waalaikumsalam. Ini rupanya ini orang. Bos Mosa di sini ya. Oke, kita sudah sampai. Ya. Mana kopinya? Ini kopi ini. Wah, itu kopinya. Waduh, gawat kalau kopinya itu. Oke.